Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӗсене кирек мӗнле ӗҫ те шанма пулать. Шупашкарта пултаруллӑ хӗрарӑм ертӳҫӗсене чысларӗҫ. Тӗп хулари урамсемпе парксене ҫӗнӗ сӑн кӗртӗҫ. Тумалли ӗҫ-пуҫа интернет уҫлӑхӗнчи уҫӑ хула порталта палӑртнӑ. Чӑваш Ен чысне Тюмень тӑрӑхӗнче хӳтӗлӗҫ вӗсем. Ял хуҫалӑхӗнче вӑй хуракансем Раҫҫей ӑмӑртӑвне хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Пая кӗрсе ҫурт-йӗр хӑпартакан пӗрлешӳсем утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫӗнӗлле йӗркепе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна хваттер туяннӑ чухне улталанмалла ан пултӑр тесе йӗркелеҫҫӗ. Ку ыйтӑва республика ертӳҫи те куҫран вӗҫертмест. Паянхи канашлура вӑл тӗп вырӑнта пулчӗ. Банкри эскроу-счет. Нумай хваттерлӗ ҫурта хӑпартма тӳпе хывакансен укҫи малашне ҫавӑнта пулӗ. Строительсем ҫак кӗмӗле хваттере туса пӗтерсен ҫеҫ илме пултараҫҫӗ. Унччен вара вӗсен ҫурта хӑйсен нухрачӗпе е банкран кивҫенле илнипе хӑпартмалла. Ҫавна май малашне пая кӗрсе улталанакансем пулмӗҫ. Раҫҫейре паян ку енӗпе 62 банк тимлет. Вӗсенчен вунпӗрӗшӗ республикӑра эскроу-счет уҫма май пуррине пӗлтернӗ. Иккӗшӗ вара ӗҫлеме пуҫланӑ та. Паян Чӑваш Енрен нумай хваттерлӗ ҫурт хӑпартассипе 35 пӗрлешӳ тӑрӑшать. Вӗсем пая кӗрекенсемпе 104 ҫурт ҫӗклеҫҫӗ. Пурӑнмалли кӗтес тӑвакансенчен виҫҫӗшӗ ҫӗнӗлле йӗркене хапӑлласах йышӑннӑ. Унсӑр пуҫне тата ҫирӗмӗшӗ пая кӗрекенсен укҫине хваттере туса пӗтериччен экскроу-счетра вырттарассипе сӗтев тӑратнӑ. Ҫак ҫӗнӗлӗх кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен хута кайман, ҫав вӑхӑтрах пая кӗресси пирки килӗшӳ тунӑ е ӑна ҫырма палӑртакан пур ҫурта та пырса тивет. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫурта 30% таран хута янӑ, ҫав вӑхӑтрах пая кӗрекенсемпе килӗшӳ тӑвасси ҫурт лаптӑкӗнчен вунӑ процентран пысӑк пулсан ҫурт тӑвакансем ӗлӗкхи йӗркепех ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев хӑй вӑхӑтӗнче хваттере пая кӗрсе туяннӑ чухне улталаннӑ пин ытла ҫын пулнине палӑртрӗ. Паян-и е ыран-и ҫурт хӑпартакансен малашне пӗрех ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫламаллине хытарсах каларӗ. Ыран Шупашкарта ку енпе анлӑ канашлу иртет. Унта банк ӗҫченӗсемпе ҫурт хӑпартакансем пӗрлехи ыйтусене сӳтсе явӗҫ. Ларура Муркаш районӗнче пулса иртнӗ пӑтӑрмах пирки те чарӑнса тӑчӗҫ. Пӗрремӗш май ялта пурӑнаканӑн ачисене Юнкӑри ача садне леҫес тесен темиҫе ҫухрӑм парӑнтармалла. Йӗркепе шкул ҫулне ҫитменнисене шкул автобусӗ ҫине лартма юрамасть. Республика ертӳҫи кун пек чухне хӑвӑрт ытти йышӑну тумаллине каларӗ. Вӑл ҫынлӑх ыйтӑвне мала кӑлармаллине хытарсах палӑртрӗ. Паянтан Юнкӑри ача садӗнче талӑкӗпех ӗҫлекен ушкӑн пур. Раҫҫей Шалти ӗҫсен министерствин канашлӑвӗнче каяша ӗҫе кӗртнӗшӗн тӳлемелли хака ӳстернӗ тесе хускатнӑ ыйту тавра та сӑмах пулчӗ. Михаил Васильевич влаҫри ертӳҫӗсене йӗрке хуралҫисемпе пӗрле ҫакна ҫӗнӗрен тишкерме, хыснана тӑкак кӳни тӳрре тухсан пурне те явап тыттармаллине хытарсах каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Чӑваш Енре регионсен ҫӗрулми куравӗ ӑнӑҫлӑ иртрӗ. Унта Раҫҫейри 21 тӑрӑхран тата Беларуҫран ҫӗре яхӑн пӗрлешӳ хутшӑнчӗ. Икӗ куна тӑсӑлнӑ куравра 100 тӗрлӗ ҫӗрулми сортне кӑтартрӗҫ. Кӑмӑл тӑвакансем ҫак кунсенче ҫӗнӗ вӑрлӑхлӑ та пулчӗҫ. Пӗр килограмне 15 тенкӗпе туянма май килчӗ. Халӑх 54 тонна вӑрлӑх туянчӗ. Вӑрнар, Комсомольски, Муркаш, Ҫӗрпӳ, Етӗрне районӗсенчи вӑрлӑхпа ӗҫлекен хуҫалӑхсем 28 тӗслӗ ҫӗрулми сутлӑха кӑларчӗҫ. Ҫӗрпе ӗҫлекен ытларах галла, вега сортсене кӑмӑллать. Куракансем ҫӗрулмирен хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫпе те сӑйланчӗҫ. Ӑстасем пӗр каҫра пӗҫерсе икҫӗре яхӑн тӗрлӗ ҫимӗҫ хаклава кӑларчӗҫ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, курава халалласа маларах пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ йӗркеленӗ. Вӑт ку ҫӗрулми тупӑшӑва 2000 ытла ӗҫ тӑратнӑ. Тӑватӑ номинацире 72 малти вырӑна палӑртнӑ. Паллах, 11-мӗш курав ӗҫлӗ программӑпа та палӑрчӗ. Унта 36 тӑрӑхран 500 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Ял хуҫалӑх министерствипе «ФосАгроВолга» пӗрлешӳ килӗшӳ турӗҫ. Малашне минераллӑ им-ҫама евчӗсемпе калаҫмасӑр тӳрремӗнех туянма пулӗ. Республикӑри хуҫалӑхсем фосфорлӑ удобрение ку пӗрлешӳрен пӗлтӗрех илеҫҫӗ. Малашне кӳкӗртлӗ, микроэлементлӑ тата кальциллӗ им-ҫам туянӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Уҫӑ хула ятлӑ порталта иртнӗ сасӑлав вӗҫленнӗ. Унта хутшӑннӑ 2000 ҫын шухӑшне шута илсе Шупашкар урамӗсемпе парксене ҫӗнетме палӑртнӑ. Республика тӳремӗ, Дорисс парк, Атӑлӑн Мускав районӗнчи ҫыранӗ тата Христос ҫуралнине халалласа ҫӗкленӗ храм таврашӗ улшӑнмалла. Кун валли 170 миллион тенкӗ кирлӗ. Вӗсенчен 150-шне патшалӑх хыснинче уйӑраҫҫӗ. Республика лапамӗнче халӑх йышлӑн ҫӳренине шута илсе унта ҫуран ҫӳрекенсен каҫмине хунар юписене ҫӗнетмелле. Кунсӑр пуҫне интернетпа тӳлевсӗр усӑ курма е кӗсье телефонне авӑрлама май паракан лаптӑксем пулӗҫ. Халӗ ҫак ӗҫсене кӗрешекенсем валли хаклашу иртмелле. Патшалӑхпа общество ӗҫчен Леонид Астапов 100 ҫул ҫитнине халалласа Шупашкарти Ленин урамӗнчи 14-мӗш ҫурт ҫине асӑну хӑми ҫакрӗҫ. Ӗҫ-пуҫа Леонид Астаповӑн ӗҫтешӗсем, тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫыннисем, патшалӑхпа общество ӗҫченӗсем, ветерансемпе студентсем пуҫтарӑнчӗҫ. Леонид Астапов Беларуҫре хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Витебскри ветеринари институтне вӗренсе пӗтерсен колхозра выльӑх-чӗрлӗх тухтӑрӗнче ӗҫленӗ. 1939 ҫулта ҫара кайма ят тухнӑ. 1941-1945 ҫулсенче Леонид Игнатьевич Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн Астрахань облаҫӗнче, Украинӑра, Ставрополь облаҫӗнче ӗҫлесе пурӑннӑ. 1959-1979 ҫулсенче Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫре ертӳҫӗре тимленӗ. Вӑл тӑрӑшнипе ял хуҫалӑх тытӑмӗ сулмаклӑ утӑмсемпе аталанма пуҫланӑ. Ҫав вӑхӑтра пирӗн республика ял хуҫалӑх енӗпе питӗ нумай ҫитӗнӳсем турӗ. Пур енпе илсессӗн те, выльӑх-чӗрлӗх ҫитӗнтерес енӗпе илсессӗн, вӑл вӑхӑтра пӗр 10-11 свинокомплекс тунӑ, птицефабрикӑсем темиҫе тунӑ, хӑмла ҫитӗнтерес енӗпе вӑл вӑхӑтра пирӗн республика Россия Федерацийӗн 85 процентне хӑмла туса паратчӗ. Питӗ нумай ӗҫсем тунӑ. Леонид Игнатьевича вӑл ӗҫленине кура хӑй вӑхӑтӗнче Ленин орденӗпе тата Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденӗпе виҫӗ хутчен наградӑланӑ. Питӗ тивӗҫлӗ ҫын, пултаруллӑ ҫын. Ҫавна шута илсе пирӗн республикӑри ветерансен союзӗ, агропромышленность комплексӗнчи ветерансен союзӗ Леонид Игнатьева халалласа ҫакӑн пек мемориаллӑ хӑма уҫасси йышӑнчӗ. Асӑну хӑми уҫни ахаль пулӑм ҫеҫ мар, паллӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫ. Вӑл ҫамрӑк ӑрӑва мухтавлӑ та пултаруллӑ ҫынсене асра упрама, вӗсемпе тивӗҫлипех мухтанма пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Ӗҫчен те илӗртӳллӗ, ӑста та пысӑк тавракурӑмлӑ хӗрарӑмсем ҫак канмалли кунсенче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта кӑҫалхипе 17-мӗш хут иртнӗ «Хӗрарӑм-лидер» конкурс ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Пултаруллӑ хӗрарӑмсем пирки малалла. Ял хуҫалӑхӗнче, сывлӑх сыхлавӗнче, культурӑра, вӗрентӳре, предприяти-организацисенче тӑрӑшакансем пурӗ 37-ӗн. Вӗсем хӗрарӑм ертӳҫӗсем кӑна мар, ҫемье вучахне упраса ырӑ йӑла-йӗркесене тытса пыракансем, общество ӗҫне хастар хутшӑнакансем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев конкурса хутшӑнакансене саламланӑ май ӑна ҫулсерен йӗркелеме республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ тата ашшӗсен канашӗ ҫав тери нумай пулӑшнине каларӗ. Амӑшлӑхпа ачалӑха сыхласси, ҫемье институтне ҫирӗплетесси, ҫураласлӑха ӳстерме майсем туса парасси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсем пулнине палӑртрӗ. Муркаш районӗнчи Герой хуҫалӑх ертӳҫи Галина Иванова асӑннӑ конкурса пуҫласа хутшӑннӑ. Апла пулин те ялти хӗрарӑм усламҫӑ номинацире ӑна ҫитекенни пулмарӗ. Ҫак хуҫалӑхра эпӗ 2012-мӗш ҫултан вара ертӳҫӗре ӗҫлетӗп. Унччен эпӗ ҫавӑнтах ӗҫленӗ, главный бухгалтер, бухгалтер пулса ӗҫленӗ. Шутламан паян ҫакӑн пек кубока ҫӗнсе илессе, ҫак пӗрремӗш степеньлӗ наградӑна илессе пӗрре те шутламан. Ҫак конкурса ҫӗнтерме, наверное, ман шутпа, пур ҫӗрте те активлӑ пулмалла. Ӗҫре те, общественнӑй ӗҫре те, ҫемьере те, пур ҫӗрте те ӗлкӗрсе пулмалла. Ҫӗнтерӳҫӗсене пурӗ 5 номинаципе палӑртрӗҫ. Чи ӑста ертӳҫӗ ята Шупашкарти Ҫӑлкуҫ ача сачӗн ертӳҫи Алена Семенова ҫӗнсе илчӗ. Уяв вӗҫленсен конкурса хутшӑннӑ хӗрарӑм ертӳҫӗсем правительство ҫуртӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫакӑн пек мероприятисене эпир малашне те ирттерӗпӗр, вӗсен шутне те ӳстерӗпӗр. Тен, ытла урӑх мероприятисем ирттерсе тӗрлӗ хӗрарӑмсен малта творчествине кӑтартса, пултарулӑхне кӑтартса парса вӗсене Чӑваш Республикинче мӗнле лайӑх пурӑнма, ӗҫлеме условисем туса пани ҫинчен паллаштарӑпӑр. Кунта вӗсем республика Пуҫлӑхӗпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса умри тӗллевсене сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Иритков, Юрий Марков. Ҫак кунсенче пур ҫӗрте те хӗрарӑмсене чыслаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта кӑҫалхипе 10-мӗш хут «Хӗрарӑма мухтатпӑр» фестиваль иртрӗ. Хальхинче унта хӗрарӑмсен 30 ытла ушкӑнӗ хутшӑнчӗ. Бисерпа тӗрлекенсем, чӗрӗ чечек ҫитӗнтерекенсем, йывӑҫа эрешлесе касакансем. Чӑваш Ен хӗрарӑмсен канашӗ пӗрлешӳн Ҫӗнӗ Шупашкарти уйрӑмне ҫӳрекенсене ылтӑн алӑллӑ тесен пачах та йӑнӑш мар. Чӗрелӳ ушкӑн хатӗрленӗ юмахри тухатмӑш карчӑкӑн чӑх уриллӗ ҫурчӗ тӳрех куҫа тыткӑнлать. Унӑн авторӗ – ҫичӗ теҫеткене ҫывхаракан Любовь Жукова. Ку клуба вӑтӑрӑн ытла ҫӳреҫҫӗ. Пурин алли те чуста патне пырать иккен. Чустапа этот интересоваться тӑваканнисем пурте. Эпир мӗншӗн тесессӗн пурте хӗрарӑмсем, пурте амӑшӗсем, бабушкӑсем, подружкисем. Апат-ҫимӗҫ енӗпе, ташӑ, юрӑ енӗпе пур енчен те эпир питӗ активнӑй. Эпир общество инвалидсен, эпир спорт енӗпе те. Пилӗк ҫул ӗҫлекен тӑрнаҫӑсем клуба ертсе пыракансем чӑн чӑваш йӗркипе пӗҫернӗ апат-ҫимӗҫ тӗлӗнчен те пӑрӑнса иртме ҫук. Тӑпӑрчпа ҫӗрулми икерчисем, йӑва, хуплу пурте мӑн асаттесен йӗркипе пӗҫернисем. Ку рецептсем пире ламран лама куҫса пыраҫҫӗ. Рецептсемпе тӑватпӑр, тума тӑрӑшатпӑр, тӗрӗс тума тӑрӑшатпӑр. Мӑн асаттесен, мӑн асаннесен йӑли-йӗркине тытса пыма тӑрӑшатпӑр. 20 ҫула яхӑн ӗҫлекен «Шанӑҫ» ушкӑн хӑй патне Зоя Пыркова ҫӑм арланипе туртать. Сӗнтӗрвӑрри районӗн алӑсти 17 ҫултах сурӑх ҫӑмӗпе ӗҫлеме пуҫланнӑ. Пая 73 ҫулпа пырать. Аллинчи йӗки вара ҫаплах вӑр та вӑр ҫаврӑнать. Пӗррехинче тытрӑм та мана аппи вӑрҫса пӗтерчӗ. Ан тыт, пӑтратса ан лар мана терӗ. Кайран эпӗ качча кайсассӑн мана пух ярса панӑччӗ Ростовский облаҫран. Ҫав пуха эпӗ ҫип ҫине арларӑм. Вара унта ҫыхма пуҫларӑм. Носкисем, кӗлӗ тума пӗлместӗмччӗ. Вара атте каларӗ, кӗлӗсӗрех ҫыхса пар мана терӗ хуняҫи. Эп вара питӗ савӑнса кӗлӗсӗр ҫыхса патӑм ӑна. Сывлӑшшӑн усӑллӑ ҫимӗҫ хатӗрлекенсемпе те пуян Ҫӗнӗ Шупашкарсем. Харсӑрскерсем ушкӑна ҫӳрекенсене те вӗсен йышне кӗртмелле. Кӑвас чӗресӗпе хатӗрленӗ ӑна, ҫӗпре те хушман. Пирӗн ертӳҫӗ вӑл Валентина Аркадьевна Петрова, пирӗн директор, ҫав вӑл пире хатӗрлесе, вӗрентсе, пӗлтерсе тӑрать. Ҫавӑнпа та эпир хамӑрӑн ушкӑнпа эрнере икӗ-виҫӗ хутчен тӗл пулатпӑр. «Хӗрарӑма мухтатпӑр» фестиваль пуҫланса кайсан 10 ҫул каялла 7 ушкӑн ҫеҫ пулнӑ. Вӗсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑҫалхи уяв вӑхӑтӗнче тата ҫӗнӗ ушкӑнсем хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. Нумай ачаллӑ ҫемьесен анне ушкӑнне алӑ ҫупса йышӑнчӗҫ. Тутарсем «Тукантел» ушкӑн йӗркеленӗ. «Пилеш» тата «Савнӑҫ» клубсем те вӑй илчӗҫ. Халӗ вара пӗтӗмпе хулара хӗрарӑмсен 33 ушкӑнӗ ӗҫлет. Унта 500 ытла ҫын ҫӳрет. Вӗсем нумай проекта хутшӑнаҫҫӗ, грантсем ҫӗнсе илме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хули илӗртӳллӗрех пултӑр теҫҫӗ вӗсем. Пуҫаруллисемпе маттуррисем тав ҫырӑвӗллӗ тата мухтав хучӗллӗ пулчӗҫ. Республика кӑларӑмӗ валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. 500 ҫынран чи вӑйлисене суйламалла та ҫӗнтерӳҫӗсемпе Тюмень тӑрӑхне каймалла. Чӑваш Республикинчи ял хуҫалӑхӗнче вӑй хуракансем Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑва хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Мальвина Петрова корреспондент тӗплӗнрех каласа парать. Пилӗк минутра 124 хут кӑна кире пуканне йӑтнӑран пӑшӑрханакан пике Муркаш районӗнчен. Ялта ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗрен Екатерина Иванова йывӑр спорта кӗме шикленмен. Эсир килте михӗсене ҫӑмӑлах куҫарса лартатӑр пуль? Михӗсене ӗнтӗ арҫынсем йӑтаҫ. Аттепе пичче. А эпир аннепе пулӑшкалатпӑр. Йывӑр ӗҫе нимелле тума паллах ансат. Район чысне хӳтӗлеме те ушкӑнпа ҫӑмӑлтарах. Анчах ҫӗнтерӳ хатӗрленмесӗр пулмасть. Миҫе ҫырнӑ-ха кунта? 16. 124 ҫӗклерӗҫ. Ой, ҫук! Кам вӑйпа, кам ӑспа. Шашка-шахмат куҫарса пилӗк ҫаврӑм тухмалла. Анчах кунта та чӑтӑмлӑх пулмалла. Эпир ватӑлса пыратпӑр. Соревновани темшӗн ытларах аслӑ ҫулти ҫынсем, ҫамрӑксем шахматла темшӗн сахалтарах выляҫҫӗ. Питӗ ҫамрӑксене курас килет ҫакӑн пек соревнованисенче. Питӗ, конечно, шахматы вӑл пӗчӗкренех вылят та шухӑшлама вӗрентет, хотя эпӗ иностранный пӗтернӗ, ют чӗлхесемпе ӗҫленӗ. Но ман шахматла выляс килет. Шахматла пирӗн пӗчӗкренех ҫичӗ ача ӳснӗ эпир. Пирӗн пурте шахматла выляма пӗлеҫҫӗ. Питӗ интересленеҫҫӗ. Ну, халь ӗнтӗ ватӑлтӑмӑр, конечно. Ну, выляс килет. Пӑрчӑкан пек лара-тӑра пӗлмен ӗҫченсен вара йӗлтӗрпе чупассинче, полиатлонра, механизаторсен е сӗт сӑвакансен тупӑшӑвӗнче вӑй виҫмелле пулчӗ. Эпир Ҫӗрпӳ районӗнчен хутшӑнатпӑр. Пирӗн тепӗр чухне ҫавӑн пек интереслӗ ӑмӑртусем те пулаҫҫӗ. Эпир лашана тӑваратпӑр. Унччен эпир аслипе хутшӑннӑ, халь вӑтам ӳссе ҫитрӗ ӗнтӗ пирӗн. Вот возраста ҫитрӗ те халь эпир вӑтаммипе хутшӑнма пуҫларӑмӑр. Кӗҫӗнни ӳссе пырать ӗнтӗ, кӗҫӗнни те хӗрача. Вот пӗрле ҫавӑн пек хутшӑнса эпир яланах спортпа туслӑ, района хӳтӗлеме эпир яланах хатӗр. Сакӑр тӗслӗ ӑмӑрту алӑ витӗр тухнисен лӑпланса ларма иртерех. Мартӑн 20-мӗшӗнче, 23-мӗш числосенче Тюмень хулинче ялти спортсменсен хушшинче Раҫҫей ӑмӑртӑвӗ пулса иртет. Ҫак ӑмӑртӑва хутшӑнма ӗнтӗ, мӗнле калас, тӗрлӗ виҫсемпе ӑмӑртса ҫак ӑмӑртусене суйласа илеҫҫӗ чӑваш командине ӑмӑртма. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Валерий Резюков. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.